Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan unboxing jam azan digital LED otomatis kiriman dari Jazira Shop. Harganya sampai sini 1.005.000. Oke, kita langsung aja membukanya. Barangnya ini panjang ya, besar. Baiklah, kita langsung saja. Oke deh, kosongnya dilapisi bubble wrap. Packingnya bagus ya. Jadi penampakannya begini, masih dalam dosnya. Dia ini ukurannya, tipenya TNT 2019. Made in China. Kita langsung aja. Oke, di dalamnya sini ada remote, terus kabel adapter kayaknya. Ini adapternya. Power. Oke, dosnya kosong. Ini bagus ya, cekingannya safety. Jadi dalamnya kayak gini. Di sini ada buku panduannya. Oke. Tes sebelum dikirim. Status oke, mulus 100%, penerima Bapak gitu, tolong ditimpa. Oke, thank you Jazira Shop.
opsi azan digital. Cara settingnya ada di sini ya. Tampilan depannya kayak gini. Belakangnya itu kayak gini. Jadi ada cantolannya buat digantung. Di sini dua. Di sini sama di sini. Jadi kita langsung coba aja. Kebetulan di sini ada colokan. Ini kabel adaptornya tadi disambung ke powernya. Terus coloknya di sini di sudut belakang bagian kiri bawah. Ini tampilannya kayak gini. Sudah menyala. Oke, terima kasih Jasira Shop.